Anandani kwlangkha. Ang sajwng tamo khlai tongnai. Ang sajwng tamo khlai tongnai. Ang tamo khlai tongnai. Nwng tamo tension wngkha no saya. Ang nini tension no bo khlai tongo bole. Iko ang kwrwi borok bo ano jekunu government ekta bebosta khlai rithung ta ano. Government bebosta khlai rithung. Borok bo ano chuba ri, chuba di ta, ani kisu kwrwi, hinkhe chakri bo thangjak hinkhe ba. Government no koyo ang bono ano chuba di, ano jekunu mohorte sahajyo khlai di. Hinkhe ano jekunu ekta bebosta khlai rithung borok government rok. Abo naio ta? Abo naio ta, ani bwsa masa tongo. Ang bini lekha pora ang bahai khe khlainai, bahai khe tamo khainai. Ani loge song chano kwlang thangkha, bo se ano wngkho nainai. Omono ang koijago ta. Bwswk rok pori tong chwrai hinkhe? Class 6 o, Don Bosco school o. Don Bosco school o. Tabuk bini life ni bagwi nwng sahajyo government thakani sano ta? Abono koyo ani bwsano naina bagwi. Ani bwsano government no naiya hinkhe ang le boroni bai pori rinai, boroni bai tamo khainai. Ani kichu kwrwi, kheto kwrwi, jomin kwrwi, kunu rokom haino chai tongo. Chwrai khe bwswk boyos rok wngkha na? 11 bosor. 11 bosor, bwswk class wngkha mo? Class 6 o. Class 6 o. Abo se tabuk mai khe bini baba thwi thangkha. Kwlang thangkha hwnkhe chwng tabuk tamo upai wngnai. Omono ang government no koijago. Ano bebosta khlai rithung. Bwsa wngkha rok. Porinani bebosta rok. Najak, kwbangma se najak, abono bai kwlai sunai ang. Omo tabuk government no naiya khe ang bai kwlai sunai. Najak kwbangma jaga no. Rw najak na? Bo ko tini rogo kaham simi ya hospital ni talang thango bono. Himwi thango bo. Himwi thangwi bo nogo thangwi twi tukui kha, brush khai kha. Hwnkhe tabuk bo o chakri bo kokjak. Aboni bagwi da bo bwkhaswk tension wngkha, abo bo sai maya. Hwnkhe bono tension. Agile hamya da? Agi rogo hamya se wngya bo. Bo Bisramganj bazaro bono dogan songchai rwkha, bini chakri thangmani yagulo bo bisi tension wngnai se, osto bo wngnai se hinwi nai. Bono Bisramganj dogano, Bisramganj kaisa dogan songchai rwkha, jotono rang rwkha, chubalaikha, chwng takhuk bukhuk ta. Hwnkhe yang bihik bo tongo masa, bwsa bo tongo masa, hwnkhe ba bihik bwsa phano bupre topre wngnai se, chakri thangmani tension o. Chuwak rok mai khwrang nungwi phano duruk haino manwi rok swbai bainai se hinwi nai, chwng jotono bono chubalai nai. Tabuk ko buai song rok, chwng yang bwta song rok, buphang song jotono je mantwi chubalai nai bazar dogan songchai rwlaikha. Haikhe no dogan ri tongwi chai tongmani ta tension rok kisa kom wngwi nai. Aboni yagulo wngmale Bisubar ni dino chwng bo bazaro thango bini dogano. Hwnkhe bono dara no hwno, "Dara, soribar juice ani manwi kisa tisa kwlang bai gadi, 12ta hwnkhe dogan bondo wngano." Hwnkhe bono dara bo, bono alu rok, piyaj rok tisa laikha. Yang bo 12ta hwnkhe dogan bondo wngnai, chwng bo hati khaibai laiya kho. Hwnkhe thani dara norok khailai sir basai, jeng man nang tisa kap sino. Hwnwi nai tisa kapnai bo 1ta rok khe nogo sok paikha. Sok paikha hwnkhe no, tamo kisa sori jut cha thaya hai. Hwnwi hwno. Yang bihik aboni theke abo swkang lumjak. Bwsajwk bo lumjak. Hwnkhe o lum bo kisa misa tongo. Hwnkhe abo ni yagulo bobo kisa misa hai, sori hai bang khlai ma tongwi kha ta. Dogan rok ri ma tongkha. Bohok tong le. Khlai ma tongwi kha. Hwnkhe no. Bo hwnkhe 10,223 ni kormochari ta na? Kormochari. Hwnkhe nwng khe bini tamo kwlai? Ang khe boni bachwi. Bini bachwi nokni. Nokni boni bachwi. Bo thwimani khe boro thwiba tini? Tini phungni bo 9ta digo thwikha ta. O ang thangwi nai. Sosa khe, o tung, tung, o khe khe, o rang, o rang, o tang, ang bai kok thaisa pan cycle siran. Phusung tongo, kok sana muchungo, sana muchungo, o rang chagola, hinwi ang bono kwbak kabwi tongo ta. Kok sai maya. Yang bihikno bo sarai khe, yang bihik bo sori hamya, hwnkhe ba. O, tamo khainai khe, tamo khainai khe. Bwsa, bwsa khe kok phuru bwsa? Bwsa masa no. Bwrwi de chwla? Bwrwi. Class 6 o pori tongo. Tamo para mo? Mo chikon sora. Yang bo sori hamya. Yang bihik bo sori hamya no hwnkhe. Corona hinwi bihikno hwnkhe corona positive hinwi ri rohorkha, bono hwnkhe corona kwrwi hinwi sakha. Bono kunu report se kwrwi. Bono kunu report se kwrwi. Abono kisa se takhuk bukhukrok chubachu khlai mankha hwnkhe ba bihik bwsano. Belai no chakuknai ta. Chini nukhungo bo chakiri kwrwi masa phuji hin tongo bo hachal ma o. Chwng jotono tangwi se chai tonglaio. Bo masa se chakiri hin manjama le tak bo bo hai kogwi thangkha hwnkhe ba. Kisa kwrwi chini, kheto bo kwrwi jami no, tamo kale ang bo thika thika nai abo. Desni borok takhuk bukhukrok kisa khairogwi chuba bai kha hwnkhe ba bihik bwsano. Bini, nini mung khe tamo? Ani mung de, ani mung khe Nomita Debbarma. Nomita Debbarma, bini bachwi da? Ang boni bachwi, Nobin ni bachwi. Okay, okay.